Hallelujah. Kan biakmi Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuni tuzan lei caan ṭha ah hika a tlang thiang ah amah Pathian thangṭhat ding a rak chuaktu fanu fapa nan zate kan biakmi Pathian nih a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Pathian hla in Pathian thangṭhatnak kan rak ngeih hlan te ah thlacamnak ka rak ngei ta lai. Kan biakmi kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Kan nunnak nih mithi bantukin zan caan ah hngilh ko lio ah damnak he na kan thawhter i kan hmuh bal lomi kan phak bal lomi ni caan ṭha na kan phakter lawng si loin hika hmun ah nangmah thangṭhat dingin na fale hi vial na rak kan pumhkhawmhmi cungah Bawipa kan i lawm i min tiang kan in thangṭhat. Atu caan zongah hla in thangṭhatnak kan rak thawk cang lai. Bawipa na Thlarau Thianghlim rak kan telpi law kan in thangṭhatnak ah Bawipa nangmah tu hmunhma kan in pek ko. Nangmah nih sunparnak vialte rak co dih ko. Kan nunnak kan caan hla in kan in thangṭhat lainak vialte a thiangmi nuk thiang kan in ap. Jesuh Khrih pak lawng bochan in thla kan cam kan Pathian. Cuti si ahcun kan ṭhutnak hmun cio in a dir kho kan rak dir hna lai i Pathian thangṭhatnak hla lungtho thanuam te ding sati ding in Jesuh Khrih min kan in sawm hna. I chim lo in ka um kho lo timi hla ah pakhatnak ah Pathian thangṭhatnak kan rak ngei hna lai. Chim lo in ka um kho lo. Chim lo in ka um kho lo. Dai tein ka um thiam lo. Ka um thiam lo. Thiang Thlarau rianṭuannak ka chungah. Mei bangin a ka kang i dai tein ka um kho lo. Dai tein ka um kho lo. Van lei thumi mana ka hmu cang e. Eden kulka doan hun cang. Phun kip hawi kip kan zale Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. Kan rawl tak ci Jesuh A thisen le a taksa. A thisen le a taksa. Ei le ding tu kan si, thlarau rawl. Kan si, thlarau rawl. Jerusalem a herh lo, Gerizim kan ngai ti lo. Gerizim kan ngai ti lo. Kan taksa pumpi cu Pathian biakinn. Eden kulka Noah hun cang. Phun kip hawi kip kan zale Pathian pakhat, zumhnak pakhat, Tipil pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. Kan Lanhtak puai tuufa no, sual chungin kan zalennak, thihnak tei tho ṭhanmi a kan hruaitu. A dongh tiang a kan hruai lai. A dongh tiang a kan hruai A orhlei a kut nem in. A orhlei a kut nem in van Kanaan kan phan lai mithiang lennak. Eden kulka Noah hun cang. Phun kip hawi kip kan zale Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. Kan rawl tak cu Jesuh Khrih. Kan rawl tak cu Jesuh Khrih. A thisen le a taksa. Ei le ding tu kan si, thlarau rawl. Tu kan si, thlarau rawl. Jerusalem a herh lo. Gerizim kan ngai ti lo. Jerusalem a herh lo. Gerizim kan ngai ti lo. Kan taksa pumpi cu Pathian biakinn. Pumpi cu Pathian biakinn. Eden kulka Noah hun cang. Phun kip hawi kip kan zale Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. A pahnihnak. vancung member kan si timi Pathian thangṭhatnak kan rak peh ṭhan rih hna lai. Van ka lai ram bangin Thlarau hruaimi kan si. Hruaimi kan si. Abraham Moses he van holh kan hmang cang lai. Van holh kan hmang cang lai. Minung nih ṭial chommi lei member si loin Lei member si loin Pathian thinlung chungah thisen ṭial kan si cang. Thisen ṭial kan si cang. Vancung member kan si. Vancung member kan si. Van nun ngeitu kan si e. Hamciami mo ka si. Khrih he um ding i nunnak cauk chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member tling kan si cang. Kan Bawipa Jesuh nih ka ra zau lai a ti. A mi thiang nawl ning sum chungin a ra lai. Cu ni kan phak tikah a van mithiang hna he thangṭhat zai hla sa in Bawi Khrih he kan leng lai. Vancung member kan si. Vancung member kan si. Van nun ngeitu ka si e. Hamciami mo ka si. Khrih he um ding i nunnak cauk chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member tling kan si cang. Jesuh Abraham Abraham a Pathian cu ka Pathian a si. Sual man thihnak thong chung ummi ka si lio ah Jesuh Khrih kan tlangbawi thisen thawinak thawngin mi luatfa ka si cang cu biatak in ka nung. Vancung member kan si, van nun ngeitu ka si e, hamciami mo ka si, Khrih he um ding in nunnak cauk chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member tling kan si cang. Jesuh cu ka nunnak. Jesuh cu ka nunnak le ka damnak a si. Ka lungre thei caan ah nemtu Bawipa a si. Hmuh khawhmi leiram ah tling lo sihmanh ning law. Tling lo sihmanh ning Hmuh khawh lo nun ram ah tlintertu Bawi ka ngei. Hallelujah. Tlintertu Bawi ka ngei. Vancung member kan si. Vancung member kan si. Van nun ngeitu ka si e. Hamciami mo ka si. Khrih he um ding in nunnak cauk chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member tling kan si cang. Vancung member kan si. Vancung member kan si. Van nun ngeitu ka si e. Hamciami mo ka si. Khrih he um ding in nunnak cauk chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member ding kan si cang. Nifatin kan nunnak ah kan pawngkap nih a kan pekmi harnak ruangah maw, kan siangkainak cio ah maw, kan rianṭuannak cio ah maw, pumpak pakhat cio nih harnak kan tonmi aa khat cio lai lo. I caan tampi cuti minung kan sinak in khin harnak kan van ton tikah khin kanmah thazaang in tei khawh le kanmah thazaang in luat khawhnak ding chuah khawhnak ding khi caan tampi kan rak i zuam tawn i kan pawng te ah Pathian a rak um le amah Pathian sinah kan retheihnak kan thilrit vialte hi amah Pathian sin a kalpi loin kanmah minung sinak rit in ka tei khawh ko lai ti i mah le mah i zumh tuknak ruangah maw amah Pathian kan rak theih lo caan le amah Pathian kan rak hngalh lo caan, amah Pathian sin kan rak fuh lo caan tampi tuni caan ah a thar in hun ruat ṭhan hna usih law harnak kan ton caan ah kan pawngte um zungzal tu hi kan biakmi Pathian si. Kannih a fale nih cun Bawipa, keimah tein ka si kho lo, hi ka thilrit vialte hi keimah tein ka tei kho lo ti i thinlung dihlak, nunnak dihlak, ruahnak dihlak, tangdor nun te he amah sin ah hi kan thilrit vialte hi kan phakpi ahcun kan thilrit a kan chawngtu ding kan Bawipa si, a kan damtertu ding kan Bawipa si, ṭhawnnak a kan petu ding kan Bawipa si. A hla ruat bu tiang Pathian thangṭhatnak hla kan sa ṭi hna lai. Mitcaw mi nih khua an hmu, kehbei mi hna lam an kal, mizeng mi hna zong an dam, Jesuh thawngin. Cucaah hawidawt na sining dihlak in rak panh ve law, na thilri cu an chan lai, kan Bawipa nih. Damtertu Bawi. Damtertu Bawi, Jesuh kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna usih. Jesuh cu chim hna usih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai. Damter lai, ṭhawnnak an pek lai. Lawmhnak teinak hnangamnak in na khat lai. Retheimi le thilritmi. Retheimi le thilritmi. Ka sinah ra u a ti. Ka sinah ra u a ti. Nan thilrit kan chak hna lai i dinnak kan pek hna lai. Dinnak kan pek hna lai ti. Cucaah hawi dawt na sining. Hawi dawt na sining. Dihlak in rak panh ve law. Na thilrit cu an chan lai. Kan Bawipa nih. Damtertu Bawi. Damtertu Bawi, Jesuh kan ngei. Kan thlarau thilrit vialte, Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak teinak na ngamnak in na khat lai. Sibawi ṭha bik Jesuh, mirum sifak thleidang lo, lungtak in a zummi pawl, damnak hna cu an co lai. Cucaah hawi dawt na si ning dihlak Jesuh panh law, damnak lawmhnak na ngamnak cu an pek lai. Damtertu Bawi. Damtertu Bawi, Jesuh kan ngei, kan thlarau thilrit vialte, Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak teinak na ngamnak in na khat lai. pekmi hna zong an dam Jesuh thawngin. A donghnak bik ah nangmah thangṭhat hi timi hlan Pathian thangṭhatnak hla kan rak sa hna lai i kan nunnak cio khin a thar in bia hun in hal ṭhan hna usih law Pathian nih minung a kan ser chan hi zei dah si ti khin kanmah tein khin biahalnak rak i tuah hna sih law hi hla kan sak pah bu tein hin kanmah le kanmah zong Pathian sinin a rami Pathian bialehnak biatak kan theih khawh nakhnga pumpak thlacamnak cio te he hi hla hi thinlung dihlak tein kan sa ṭi hna usih ti sawm kan duh hna. Kan khualtlawnnak vawlei hi ngaihchiatnak hmun men a si. Lung nih phan tawn hmanhsehlaw, ṭahnak nih a phan ṭheo tawn. Ngaihchiatnak le lungdonghnak nih a ka vulh lio caan ah, aho nunnak dah na ngam kho lai? Minung chung i thil phan hi Minung chung i thil phan hi minung khuakhannak si lo. Jacob a Pathian lawng nih khua kan khan piaktu a si. Khua kan khan piaktu a si. Kan tlangbawi Jesuh thawngin amah cu kan Pa a si. A tong kho lomi a dawtnak cu. Sunparnak kan pek. Sunparnak kan pek. Na hmaiah khukbil in thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawm lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Na sunparnak rual loin Na sunparnak kawl loin Nang rak in thangṭhat hlah ning. Nang rak in thangṭhat hlah ning. Hi thlarau sifah nih hin khoika hmun dah Khoika lam he aa zulh hnga? Nang Pathian nung cu na si, zeizong cung i nawl ngeitu. Na sin lo ahcun hna a Na ngam lo. sin lo ahcun na a ngam lo. Sunparnak kan pek. Sunparnak kan pek. Na hmaiah khukbil in thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawm lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Maw hawi dawt na ruat bal maw? Maw hawi dawt na ruat bal maw? Minung kan rak sem chan hi. Minung kan rak sem chan hi. A kan sertu thangṭhat in a sunparnak phuan awkah. Thangṭhat in a sunparnak phuan awkah. Amah caah i pe in. Amah caah i pe in. A sinah i pumpek in. A rian thiang lungtun ding kan si e. Amen. Hallelujah. Sunparnak kan pek. Sunparnak kan pek. Na hmaika khukbil in thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawm lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Na sunparnak kawl loin. Na sunparnak kawl loin nang rak in thangṭhat hlah ning. thlarau sifah nih hin khoika lam dah a zulh hnga? Nang Pathian nung cu na si, zeizong cung i nawl ngeitu. Zeizong cung i nawl ngeitu. Na sin lo ahcun hna ngam lo. Sunparnak kan pek. Sunparnak kan pek. Na hmaika khukbil in thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawmh lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Nangmah thangṭhat hi. Nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Hawidawt unau hna, kan nunnak ah nifatin in a zeidang nakin kan biakmi Pathian thangṭhatnak le sunparnak pek hi kan duh bikmi a si khawh nakhnga kan biakmi Pathian nih pumpak kan zate a thar in thluachuahnak kan pe ko seh. Caan ṭha, caan sunglawi a kan siampiak i tuchun ni ah hi bantukin damnak he lam a kan hruai i biakinn khat tein Pathian thangṭhatnak hmun a rak chuak khomi zumtu nulepa nan dihlak cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Zarhkhat chung kan rianṭuannak ah kan nunnak caan tawite a simi kanmah nih kan uk khawh lomi chungin nunnak damnak a kan zuah i atu bantuk caan ṭha kan sersiam piaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pumhruaitu ah Baibal ca ka van rel ta lai. Johan a ngan 14 a hme 27. Daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna. Vawlei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo. Lungrethei le vansang au in um hlah u, nan thin zong phang hlah u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thangthlawh kan chuahpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le zaangfahnak he a khatmi ka Pa ka Pathian na min thangṭhat si ko seh. Na dawtnak a liannganmi chungah Bawipa nifatin te na thladem tang a lamnak kan hruai i kan nunnak kanmah nih kan uk khawh lomi caan tawite chungah damnak ṭhawnnak na kan pek i tuzing caan zong ah hi bantukin nangmah thangṭhat kho dingin hi vial minung na kan chuahter caah Bawipa kan lawm tuk. Nangmah thangṭhat ding kan rat tikah Bawipa nangmah kha kan thinlung dihlak in kut kut kan thinlung innkhar khawng in nangmah thangṭhat duhnak thinlung a ngei khomi kan si khawh nakhnga kan nunnak kan thinlung uktu Bawipa nangmah rak si ṭhan ko. Minung nih Bawipa kan i uk khawh lomi kan thinlung duhnak lenglei ummi thilri vialte kha Bawipa nangmah nih kan control piak law kan thinlung dihlak nangmah an thangṭhat ṭhan khomi kan si khawh nakhnga nangmah nih kan caan le kan sining kan nunnak vialte hi nangmah na duhning bang si ko seh. Lunglawmhnak biachim buin Jesuh na min thla kan cam Pa Pathian. Tu cu kan zapi dir in Khrihfa hlabu 185 kan san hna lai i hlahruaitu Lian Peng nih a kan hruainak caan si lai. Pathian nih zeicah velngeihnak a ka pek ka hngal lo. Dawtnak in zeicah tlentlak lo a ka tlen ka hngal lo. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte khi ni tiang a huhphenh khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Zeitin khamhmuhnak zumhnak hi a ka pe ka hngal lo. Ka lung chungah. chiahmi vialte khi ni tiang a huhphenh khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Zeitin thlarau nih misual Baibal in Jesuh kong aa thenh zumhnak lung a kan pek. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte hi ni tiang a huhphenh khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Zeitik ka bawi rat lai hngalh lo zan ah maw chun ceu ah nelrawn ah maw kan kal ṭi lai van ah dah kan ton lai. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte khi ni tiang a huhphenh khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tuni chawnghlang kan rel dingmi cu chawnghlang relnak 44 nak kha si lai i a tlang a tlangpi ah mithiang vialte hna ti si lai. Hi tluk in vanrang zat in a tammi tete bu nih an kan kulh. Pathian Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Cuti kan aunak ahcun Pathian Thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fun i Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si cang. Cu hnu ah cun khua ka hun zoh i mibu nganpi ahohmanh nih a rel in rel cawk lomi khi ka hmuh hna. Hringkip chungin a rami an si i bawiṭhutdan hmai le Tuufa hmaiah cun an dir i puanrang an i aih i Hi mi hna hi hremnak nganpi a ingmi kha an si. Tuufa thi chungah an puan kha a suk i an puan cu an var cang. Cucaah cun Pathian bawi ṭhutdan hmaiah an dir i chunzan in biakinn chungah a rian kha an ṭuan. Bawi ṭhutdan cung i a ṭhumi nih khan a umpi hna i a ven hna. Annih cu an ti a hal in an rawl a ṭam ti lai lo. Zeicahtiah bawiṭhutdan laifang i a ummi Tuufa kha an tuu a si lai i cerhti kam ah a kalpi hna lai. Cun Pathian nih an mitthli vialte kha a hnawhpiak dih hna lai. Kan. zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thawhlawm khawltu ka hmai rak chuak tau law cathiang ka van rel ta lai. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl rawl um seh, ka hneksak tuah ngat u, van innka van innka thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo zoh ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Atu cu thawhlawm kholhnak si lai i thawhlawm khawl lio ah khan Val Solomon Thang nih hla kan sak piaknak caan si lai. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါအခုကျွန်တော်တီဆိုမဲ့တခြင်းလေးကတော့ကျွန်ုပ်ရဲ့ဖျားရှင်လို့မြင်ရပါတယ်ကျွန်ုပ်ရဲ့နာကျွန်ုပ်ရဲ့နဘေးမှာကောင်းစင်တည်ရှိတော်ဖျားရှင်ကျွန်ုပ်ရဲ့အမှုရာတွေအားလုံးကိုထောက်စင်သူဖြစ်ရှင်ပေးတယ်ပြေဆုံးခြင်းမပြေဆုံးခြင်းတွေအပေါ်မှာဘာတစ်ခုမှမရှိသူကျွန်ုပ်ရဲ့ဖျားရှင်တစ်ဖက်တစ်ချက် ကျွန်ုပ်ရဲ့နာကျွန်ုပ်ရဲ့နဘေးမှာထောက်စင်အတူရှိတော်ဘုရားရှင်ကျွန်ုပ်ရဲ့အမှုရာတွေအားလုံးကိုထောက်စင်သူဖြစ်ရှင်ပေးမယ်ပြေဆုံးခြင်းမပြေဆုံးခြင်းတွေပေါ်မှာဘာတစ်ခုမှမရှိဘူးကျွန်ုပ်ရဲ့ဘုရားရှင်တစ်ဖက်တစ်ချက် ကျွန်ုပ်ရဲ့အနာကျွန်ုပ်ရဲ့နဘေးမှာထောက်စင်အတူရှိတော်ဘုရားရှင်ကျွန်ုပ်ရဲ့မူရာတွေအားလုံးကိုထောက်စင်သူဖြစ်ရှင်ပေးမယ်ပြေဆုံးခြင်းမပြေဆုံးခြင်းတွေအပေါ်မှာဘာတစ်ခုမှမကြည့်သူကျွန်ုပ်ရဲ့ဘုရားရှင်တစ်ဖက်တစ်ချက် ရာအလုံးစဲလမ်းပြခွေကားတဲ့ဘုရားရှင်အရာအလုံးစဲသူမြတ်တာတွေနဲ့လွန်ချုံကပြီးမှသူကျွန်တော်ရဲ့ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်အလင်းပေးပါအရာအလုံးစဲလမ်းပြခွေကားတဲ့ဘုရားရှင် အရာအလုံးစဲသူမြတ်တာတွေနဲ့လွန်ချုံကပေးမှသူကျွန်တော်ရဲ့ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်လင်းပေးပါသူကျွန်တော်ရဲ့ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်လင်းပေးပါသူကျွန်တော်လုံးဆိုင်ကိုတော့ကောင်းချင်ပါစေ Kan zapi thlacam hna usih. Hallelujah, a lianngan i a ṭhawng tukmi ka Pathian, ka Pa, zarhkhat chung kan tlonlennak, Bawipa kan rianṭuannak, Bawipa ah na kan zohkhenh i harnak vialte chungin ka Pa luatnak na kan pek i ka Pa tuchun ah nangmah sinah hin lawmh bia chim loin kan um kho hrimhrim lo. Bawipa, hi vawlei ah Bawipa kan i porhlawtnak sang bik cu nangmah lawnglawng na si i. Bawipa kan i bochanmi zong nangmah lawnglawng na si. Bawipa cu chungin zarhkhat chung him tein na kan vennak le Bawipa luat tein Bawipa na kan vennak chungin Bawipa kan hmuhmi tlawmpal te na kan pek ciami chungin Bawipa na sinah kan rak put ṭhan. Bawipa hi kan chaw tlawmte hi nangmah nih Bawipa a let zan thluachuahnak kan pek piak law a hmangmi hna nih Bawipa a hmanzia thiamnak dingah Bawipa na Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan lungthin chungah nangmah nih rian ṭuan ko. A pe ṭhanmi vialte hna Bawipa nangmah nih na thluachuah za ṭhemh hna law hi nak let in a pe ṭhan kho zungzal tu an si khawhnak ca dingah nangmah nih Bawipa vel kan na i lam kan hruai zungzal ko. Kan i lawm tuk. Kan nunnak, kan caan, kan sining, kan zeizong vialte na kut chungah kan in hlanh. Thihnak in a tho ṭhanmi na Fapa Jesuh Khrih min in lunglawm tein kan hal ka Pathian. Tuni caan ah lunglawmhnak biachim dingin caan ṭha a ka petu Khrihfabu nan cung le Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Atu a ra laimi ningani khi Kawlram lei tlun kai thawh cang la. Vai thlacamnak zong in rak ka bawm u ti kha thlacam ca ka van duh hna. Cu khawh cun dawt awk a tlak lomi Khrihfabu ah santlai lo taktak a simi keimah hmanh Korea kum 14 kum 15 deng ka um chungah nan ka dawtnak le vei nan ka zawnruahnak, thla nan ka campiaknak ka ruah tikah nan cungah ka pumpak pakhat cio nan cungah kai lawm taktak. Khawh cun vei ah ṭhatni kan ton ah vei thluachuah nan ka halpiak lawng si loin pumpak nan thazaang nanmah pumpak bak zong in nan ka telpi. Lunglawmhnak tampi ka nei. Khawh cun pumpak pakhat cio nan lung kan fahtermi hna um ahcun ka hin ngaihthiam hal kan duh hna. Cun tlun kai timhnak cu kan nu Japan ah um le mah kha Kawlram lei ah tuni kan nu lei sin hna ka kal hnga maw ti kha kai tim. Le cu zong cu minung nih khua kan khannak sawsawh si le Pathian hna tlak lo ahcun cu zong cu a tlamtling kho ding si lo tikah Khrihfabu pumpak pakhat cio nih kan i timhmi kha vei Bawipa nih hna kan tlakpi i Pathian nih khua kan khanpi nak lai thlacamnak kan rak bawm ve u ti kha pumpak pakhat cio thlacam cah kan duh hna. CMC Khrihfabu nan cungah kai lawm tuk. Vei Kawlram ka tlun tik zongah kei cu ka Khrihfabu bak si tin Kawlram ka tlun hnu Japan ka va phak zongah ka lung chungah nan um peng ko la. Philh kan philh kho hna la lo. Khawh cun ka pum cun kan telpi kho ti hna lai lo nain Facebook group hei ti bantuk vei ah khan vei ka van leng lengmang hna la. Nan website hna ka van lut lengmang la. Cun nanmah zong nih rak ka philh hlah u ti kha cah kan duh hna. Tampi kai lawm. Thawngthannak in kan caan kan pe ko hna lai i tuni Bawipa thawhṭhan ni kan biak Pathian thangṭhat dingin rak chuaktu rak i teltu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar thluachuahnak in pe ko hna seh. Hawi thar donnak kan nei ta hna lai i tuzan lei kan biakinn ah a voi khatnak bi an telpi khotu nan um maw? Nan um si cun zaangfahnak tein rak kan chuahpiak a hmai tein rak kan chuahpiak ta u law mah le mah theihternak te kha rak kan tuahpiak ding kan in sawm hna. Kuttlaihnak an tuahpiak tuk kan pastor pa zaangfahnak tein. Ka min cu Van Lian Thang si i tlangkhua in a rami ka si. Ina in a phanmi ka si le ka ka phanhnak hi atun thla thum bak si. Le thla thum si le kan pu he kan simpi lo te kan cunglei ah hin kaa ṭhial hnga ma ka til le tu cunglei ah ku u le sin ah an ko i ṭhial. Hi hnu zongah ka zawn Khrihfabu an pumh khawh le kal khawh ko i zuam lengmang lai. Hawithar kan telpitu kan nau kawi vancung ah lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha van chim kan duh. Hmailei na rian a tluannak ding zong Khrihfabu thlacam kan in bawmh peng. Member luh na duh zong si le welcome si ko timi te zong kha hika nawn van chim kan duh. Sile kan thawngthanhnak te kha van zoh ta usih law. A hmaizarh khi thlaithar zarh si bantukin hika zong kan biakinn ah Pathian thangṭhatnak kan ngei hna lai i mah pumpak tein dum tete a tuahmi tete zong kha te nan thlaithar kha Pathian sin pek nan duh si cun biakinn ah van pek khawh si. Cun a thinlung chungin dum a tuah pengtu member pakhat cio zong kha nan van pek khawh ṭhiamṭhiam timi zong kha van chim kan duh. Cun nizan i group chat te i thawng ka rak thanhmi te kha nan theih cio ko men la ti. Tuzan lei pumh dih ah hin hi Kuangjin kan i pumhnak Khrihfabu Kuangjin Khrihfabu nih hin hlaremh dingin caan a kan thiah kan ti la cu ti. Zanlei paruk in an ti na te khan pumhnak program kha paruk in ot ding si lai caah khan nan nih kha cu holh nan theih lo caah paruk in van rat ngai ngai cun nan hmai khah si deuh lai lo caah khan pasarih khin hlaremhnak caan cu ai ot lai an ti caah khan ti nazi pasarih khin hlaremh ding kan si. Hla kan remh dingmi cu chim loin ka um kho lo timi te kha zapi nan theih dih cio si ko lai. Mah te kha aho paoh zaangfahnak tein ti a bik in EC upa siseh cun hika zawn sang neih deuh ummi khebung sang um deuh mi paohpaoh kha cu ti aho hmanh ṭin lo te khan pum dih bak ah hla kan van cawng ta hna lai i kha khawh khan chin ha rawl kan ei hna rawl kan ei khawh khan pumhnak kuangcin Khrihfabu ah kan kal ṭhan hna la timi te kha thawngthanh ta kan duh. Nizan te kha ka thawngthanhmi te kha nan van theih lo sual ah a si khawh cun ti lai thil tete kha kan hruk piak awlaw timi kha request a si. Mah ca khan lam neih deuh paoh simi kha cu a si khawh cun lai thuam te khan te rak kan chuah piak ṭhan law timi te zong kha van in sawm ta hna kan duh. Cun thawng kan thanh ṭha khan hmaizarh caan hmannak te kha van zoh ta ulaw thlaithar zarh si bantukin ka zawn a min nei telmi paoh kho te zaangfahnak tein Pathian thangṭhatnak hmun ah nan rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Nithum ni zan pumh hi aka November 18 kan timi kan palh sual ti 19 ti si lai mu. Nithum zan pumh Zoom zong kha punghman tin kan nei peng. Pumh hruaitu Pu Tawng Hin Cung si lai i thawngṭha chimtu hi missionary kan saya Cung Thian Sang si te lai. Cun hmaizarh nubu pumhnak hi inn ngeitu Pu Thang Lian Bawi inn ah si lai i pumh hruaitu Pi Eden Thar, thawngṭha chimtu hi Reverend Tan Ceu Thang si te lai. Tunai nan van hmuhmi kan member tling simi Pu Ve Lian Hup kha ti a ra lai ding hmaizarh ah khan tlun dingin timhtuah a ngeih caah CMC Khrihfabu hi ka tlung ko lai tiah Khrihfabu ah theihternak te a tuah pengmi kha cu Khrihfabu nih thlahnak te hi kan tuah peng. Mah cute cu Khrihfabu nih thlahnak kan tuahmi zeitintiah laksawng te te mah te kha Pu Ve Lian Hup nih khan rak kan cohlan piak law a hmai te rak kan chuah piak ta law tiah kan in sawm. Kuttlennak kan tuah piaktu dingah kan pastor pa kha zaangfahnak tein. A van chim cha khan te Pu Ve Lian Hup hi kum 14 kum 15 dengmang CMC member tling a si. Kan kip in a ti khawh tawk in CMC Khrihfabu zang ai pumpe cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha van chim kan duh. Hmailei na khual lam na darling sin na phak khawh nakhnga a bik in keimah hrimhrim nih cun rawl bak in thla kan campiak lai timi te zong kha van chim ka duh. Ti CMC Khrihfabu member kip nih thlacam kan in bawmh, na khual lam tluang hram ko seh timi te zong kha van chim kan duh. Tuzan lei Chin Hau le Biakinn ṭuanvo ṭawan ciah kha Mathai group nan si te lai. Cu vial cu kan thawngthanh khomi siseh law kan hrelh sualmi um si cun chairman sin peh khawh ṭhan kan i zuam te lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, dawtnak le velngeihnak he khatmi kan Pa kan Pathian, nang nih lam na kan hruai, na kan umpi, na kan zohkhenh. Ṭhawnnak na kan pek, rian ṭha na kan pek. Ti le rawl eidin na kan pek i thilthuam fenh-eih na kan hrukter. Umnak dingah inn ṭha, lo ṭha na kan pekmi cungah kan lung ai lawm, na min thiang kan in thangṭhat ko. Nangmah na dawtnak, na velngeihnak, na lamhruainak a thei i nangmah duhning in karhlangmi, karhlan zia thiammi kan si khawh nakhnga maw Bawipa, nang nih hruaitu ṭha na kan pek. An cungah kan lung ai lawm, na cung zongah kan lung ai lawm. Kan pastor te an innchungkhur khar siseh, kan pastor pa zong siseh, nangmah sin a rami daihnak hnangamnak lunglawmhnak pe hram hna law. Maw Bawipa, Khrihfabu a kan zohkhenhnak ah na Thiang Thlarau ṭhawnnak, na Thlarau fimnak pe hram ko hna. An hmurka an leidang a chuakmi Khrihfabu caah damnak kan hmuhnak le nangmah lei ah thazaang thar kan laknak si khawh nakhnga tiah thla kan cam. Hruaitu hna ca zongah thlacam kan duh. Khrihfa upa, nu upa, mission upa, mino upa, upa, mission upa, mino upa, CE lei a kan hruaitu Chin Hau lei siseh, Maw Bawipa mission committee si hna seh, hruaitu dihlak nangmah tu nih thluachuahnak pe hram ko hna. An rianṭuan an retheihnak ah nangmah tu nih le tampi in cham hram hna law. Ka Pa ka Pathian an zohkhenhmi hna le an ṭhithruaimi hna caah bochan tlak an si khawh nakhnga an nunnak nangmah tu nih thlarau ṭhawnnak thlarau fimnak pe hram ko hna tiah thla kan cam. Na rian thiang an ṭuan ruangah an retheihnak le an ngaihchiatnak an lungfahnak tampi um ko lai. An neihchiah chawva tampi dih caan zong um ko lai. Cu vialte zong nangmah tu nih theihpiak hram hna law na van innka hun piak hna law na thluachuah von ṭhumh thlak hram ko hna tiah thla kan cam. Kan Khrihfabu kum 20 renglo kar kan hlannak ah Maw Bawipa, nangmah na kut cak lam na kan hruai kan hmuh tikah hin kan lung ai lawm. Kanmah tuah khawhmi a si lo, nangmah na Thiang Thlarau, na dawtnak lam na kan hruainak thawngin a si ti kan hmuh caah hin na min thiang thangṭhat loin kan um kho lo. Misual kan si, tlamtling lo kan si ko. Sihmanhsehlaw na dawtnak na vel thawngin lam na kan hruai, na kan zohkhenh i na kan umpi i ṭhawng chin le lengmang le maw Bawipa fek chin lengmang in kar kan hlannak kan hmuh tikah hin kan lung ai lawm. Na Thiang Thlarau kut cak in lam kan caan zongah nangmah duh ning in lam kan hruai hram ko, kan umpi hram ko tiah thlaza kan cam. Kan Pa kan Pathian, a zaw a fak a dam lomi zong kan Khrihfabu in an um ko lai. Khuasik lei a si caah cumpi tlangrai in ihkhun ah it in rak ra kho lomi zong tampi an um ko lai. Nangmah tu nih zohkhenh hram hna law, a rauhhlan a damnak an hmuh i kan sin te ah an rat khawh nakhnga nangmah tu nih zohkhenh hram ko hna. Tu lio ah a zaw ai thlop cia ai thlop cuahmah mi hna kan far le kan nau le a se maw Bawipa Sui Cin Tial siseh an ca zongah thlacam kan duh. Nangmah tu nih zohkhenh hna law, lamhruai hna law, damthiannak nangmah tu nih umpi hram ko hna. Neihchiah chawva tampi zong an dih ko lai. Nangmah tu nih caan ṭha na pek ṭhan hna i damnak na pek ṭhan hna i rian ṭha na pek ṭhan hna i cuticun maw Bawipa nangmah tu nih neihchiah chawva zong na ṭhumh thlak ṭhan nakhnga an caah thla kan cam. Damthiannak an hmuh tikah nangmah sunpar lianngannak le nangmah na dawtnak a thuhzia a sanzia kha an theih i nangmah le a karhlang khomi fanu fapa an si khawh nakhnga nangmah tu nih va leng hram ko hna. Nangmah tu nih cawnpiak hram ko hna. Nangmah tu nih lam hruai hram ko hna tiah thla kan cam. Dawtnak le velngeihnak khatmi kan Pa, cu lawng si lo kan ram ca zong thlacam kan duh. Ralzam dirhmun in ummi hna, kan u kan nau, kan pi le kan pu, kan fa kan nau le hna tampi an um. An umnak cio nangmah tu nih zohkhenh ko hna. Kan miphun hna kan tuar hramnak vialte le na sin i thla kan camnak vialte hi kan ngaihpiak hram law, Maw Bawipa, a rauh hlan ah kan ram te zong daihnak a tlun khawh nakhnga le cutete cun ram ṭha a si khawh nakhnga tuanbia ṭha a ṭialtu Pathian na sinak kha kan ram cung zongah hin a thar in van i langh hram ko. Kan sual ruang dantatmi kan si ahcun kan sualnak vialte kan ngaithiam hram law mitthli he rawl ul i thla kan camnak vialte hi nang nih kan ngaihpiak hram ko. Kan mitthli kan hnawhpiak hram law kan ngaihchiatnak kan ṭahnak vialte hi na van inn in kan ngaihpiak hram ko tiah thla kan cam. Kan re a thei kan ngaih a chia caan a sau cang. Nangmah lamhruai kan herh, nangmah kutcak kan herh, nangmah umpi kan herh, nangmah ṭhawnnak kan herh, nangmah lamhruai kan herh. Nangmah tu nih lam kan hruai ko, kan zohkhenh ko, kan umpi ko, tuanbia dawh kan ṭialpi hram ko tiah thla kan cam. Kan Pa kan Pathian, kan i dornak Korea ram ca zongah thlacam kan duh. Nangmah tu nih hruaitu vialte hna an thinlung chungah rianṭuan hram law ramdang mi zong kan khur khur omhmi an si i ramkip he zong remdaihnak a sertu si i chawleh chawhawlnak ah siseh a dangdang zongah a ṭhangchomi ram, a daimi ram si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko. Ram hmete sinah na mission rianṭuannak ah maw Bawipa a ṭhawng ngaimi an si, thlacammi an si bantukin an thlaca an thlazacamnak le mission rian an ṭuannak hi nangmah tu nih van theihpi hram ko na, thluachuah van pe hram ko na tiah thla kan cam. Kan Pa kan Pathian, a rauh hlan ah kan ram ah a tlung dingmi a simi hna Pu Vel Lian Hup ca zongah thlacam kan duh. An i timhtuahnak ah nangmah tu nih an khuakhannak vialte, nangmah tu nih a thei dihtu nangmah na si, a ṭha bikin lamhruai hram hna law cute te cun maw Bawipa, tikcu le caan phak tikah hmunkhat te ah nangmah nih na timhpiakmi hna ram ah khua a sa khomi an nupa te nan si khawh nakhnga nangmah tu nih lamhruai hram ko hna. An duhnak ahcun Japan hna kal kho ning ti saduhthahnak an nei. Japan te zongah nangmah nih a ṭha bik a si ahcun innka on piak hram hna law cutete cun an nuva tein khua an sak khawh nakhnga nangmah tu nih zaangfah hram ko hna, lamhruai hram ko hna tiah thla kan cam. Maw Bawipa, cu lawng si lo, val tawk lian ca zong thlacam kan duh. A rauh hlan zongah Kawlram lei a tlun khawh nakhnga lam hruai hram ko, zohkhenh hram ko. Nangmah sin a rami lungdaih hnangamnak zong a hmu i damnak tlamtling zong maw Bawipa a hmuh ṭhan i chungkhur khar he daw le rem tein khua a sa khomi a si khawh nakhnga nangmah tu nih zaangfah ko, na dawtnak hrawmh hram ko tiah thla kan cam. Kan Pa kan Pathian, atu tiang na kan zohkhenhnak cungah kan lungai lawm. Maw Bawipa, nu le pa hna zong te le fa a cawnpiak zia thiammi kan siter hram ko. Kan fa kan nau le hi nangmah na pennak chungah, na khamhnak chungah a hruai khomi kan si khawh nakhnga nu le pa hna nangmah he kan i pehtlaihnak ah a ṭhawng chin lengmang in kar kan hlan khawh nakhnga lam kan hruai hram ko. Na thlarau fimnak kan pe hram law kan nunnak hi nangmah nih kan pen law, kan uk law, lam kan hruai law kan zohkhenh hram ko. Na thlarau duhning in kar hlangmi kan si i maw Bawipa, na pennak chungah nawlngai tein maw Bawipa, kar kan hlan khawh nakhnga kan zohkhenh ko. CMC member dihlak a hme bik in upa bik tiang na khamhnak a comi kan si i na vancung pennak ah ai tong dih khomi kan si khawh nakhnga lam kan hruai hram ko. Vawleicung nuamhnaihnak le vawleicung sualnak chungah hin maw Bawipa ai nuammi si loin nangmah duhnak le nangmah lamhruainak le nangmah pennak tu ah ai lawmmi kan si khawhnak lam kan hruai ko. Salm chungah kan hmuh bantuk kan nunnak kha zeitluk in dah a tawi ti kan theihter law cuticun kan fim deuh lai ti bantukin vawlei kan nun a tawi zia le vawlei tlaihchan awk a si lo zia hi kan theihter hram ko. Cutice cun maw Bawipa, nangmah lei kar kan hlan khawh nakhnga lam kan hruai hram ko tiah thla kan cam. Na salpa nih thawngṭha kan chimh tik zong a hmur a ka a lei a dang hmang hram law a chimtu a ngaitu kan zapi tein maw Bawipa, nangmah lei ah kar kan hlannak le nangmah lei ah kan sual kan i ngaihchihnak le nangmah lei ah kar kan hlannak le maw Bawipa, hram thukpi kan thlaknak ah thazaang thar kan hmuhnak a can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak hram ko. Kan nunnak, kan caan, kan sining dihlak na kut thiang ap ṭhan buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min lawng pachan kan hal kan Pa kan Pathian. cu Jesuh ka zeizong timi hla sa hla hla si lai. Hi vawlei sual mui awk lam te ah duhthimnak a tam. Nuamhnak phuntling in a khat i bia sual ding a fawi. Micheu nih cun singun chawhlawm kut tangah an dor. Micheu nih cun thawmnak hmai ngeimi tangah an dor. Oh, Bawipa duhnak tu kawl cio hna u sih. Thluachuah phuntling cu a kan pek lai. Bawipa nang lo cu man ngei lo kan si caah zeizong te hi nangmah thawng in a si. Na sunparnak caah Bawipa rang ka hmang law Umsertu na si kei tlak ka si. Kan zeizong te Jesuh nang na si. Hi vawlei sualnak lam te ah duhthimnak a tam. Nuamhnak phuntling in a khat i bia sual ding a fawi. Micheu nih cun fimnak sang ngeimi tangah an dor. Micheu nih cun cemthiammi hna kut tangah an dor. Oh, Bawipa duhnak tu kawl cio hna u sih. Thluachuah phuntling cu a kan pek lai. Bawipa nang lo cu man ngei lo kan si caah zeizong te hi nangmah thawng in a si. Na sunparnak caah Bawipa run ka hmang law umsertu na si kei tlak ka si. Bawipa nang lo cu man ngei lo kan si caah zeizong te hi nangmah thawng in a si. Na sunparnak caah Bawipa run ka hmang law umsertu na si kei tlak ka si. Kan zeizong te Jesuh nang na si. Sunak pek ko seh. Caan a kan hmanpiaktu hlasaknak in, thlacamnak in, biatawi chimnak in, thawhlawm kholhnak in nan dihlak cung a lunglawmhnak tampi kan ngei. I zarhkhat chung kan nunnak hi van ruat ṭhan cio hna u si law minung nih hin a him bik ko kan tinak hmun zong khi Bawipa i tel lo ahcun ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, thihnak rak si tawn. Asinain minung nih a him lo bik hmun kan tinak zong khi Bawipa he ai tel, Bawipa he kan kalṭi ahcun Bawipa sunparnak a langhnak hmun le Bawipa nih a kan dawtnak a langhnak hmun ah khan a rak cang ṭhan tawn. Hi cu bantuk cun tuchun caan zong ah hin kan dihlak tein zarhpi zarhkhat chung Bawipa nih lam a kan hruainak kha thang ruat ṭhan hna usih law thawngṭha chimnak zong kha kan thinlung kutka kaupi ong in ahohmanh kan ṭhutnak hmun thlazacamnak bawm lo te khan kan mit cung lei zoh bu te khan thawngṭha bia ngai dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Kan zapi tein thawngṭha chimtu zapei beknak kan sawm hna usih. Minem caah cun ka lu cungah ka lu cungah ra phan tikah cun khoika le choi ti ka thei ti lai lo. Hello. Hello. Hallelujah. Nan cungah Bawipa Pathian thluachuam ko seh. Nan cungah Pathian thluachuah tampi tampi nan cungah um ko seh. Hallelujah. Thluachuah cu ni le thla a si timi hi Bawipa sinah ka chim duh. Cucaah kan ti a si ahcun atu Pathian biaknak le kan ra tikah zingka in kan tho in Pathian biaknak le ka ra lai, ka kal lai bia inn ah Pathian ka thanthar lai ti zingka in kha cu ting ting sing hmu kan tuahmi hrimhrim kha thluachuah pakhat a si ve. Hallelujah. Cucu Pathian lei ah kan lungthin mer kha a si in cu kan mer tikah hi ka kan ra phan tikah nidan he aa lo lo. Rian na tuah rian tuan lai na kal tikah khan tuzing bantuk ting sing hmu na ngei lai lo. Kaman ka dang in zong na kal khawh. Hmai zong phiah lo in zong khan na kal khawh. Hal zong to lo in zong khan na kal khawh. Asinain tuzing cu khating kha si loin na mui hi a var in van dawk nun tein hi kal in nan ra tikah Pathian thluachuah nan conak kha ka mi hmai ah ka hmuh in nan cungah tampi ka lawm. Bawipa nih a kan zaangfah in thlakhat thlakha ren lo ka ke fa in ka ce ngai. Ce ngai ka tha zong dih. Ni dang ban kum dang bantuk kha si loin tukum cu ka ce ngai. In cu cu lio ah khan ka tha ka de a der lio pi ah khan hika ah upa hna nih kha thawngtha chim ding kha a ka thial tikah khan phundan in kaa lawm. Kaa lawm tuk ee saya Thawn kaa lawm tuk ka ti. Cu hlei ah saya Thawn Ku Taing nih kha keimah ka inn ah khan a rak ka len in Thazan a ka pemi pakhat cu ka lungthin chungah a ummi cu saya thanchia lo tein kan i cu nu le fa hna hi a cawmtu kan si. Nu le fa hna hi a cawmtu kan si tiin thazan a ka pemi kha ka ruah bal lomi a si. Cawmtu cu kan si ko nain a phung menmen in ka va ruah in mah kha mah kha ka va ruah lomi kha a rak ka chim tikah khan ah thazan phun dan kha ka ngah ko. Ka lawm tuk e saya ka ti. Mah kha mah lio kha mah nih thei ko lai, ka aw zong chuah kho lo, thei ko lai. Cucu pastor pa sinah ka lawmnak bia ka chim dukmi si. Ka lawm tuk saya Thawn. Pathian nih thluachuah tampi in pe ko seh. Cun Khrihfa nan zapi keimah na kan dawh. Khoika le puan kha thla na kan cawmpiak, relo tete lasawng na kan thenh. Nan cungah tampi kaa lawm. Bawipa nih a hlei in chuah chuah ko hna seh. Kei cu mah kha ka ti khawhmi sin. Cun tuzing hi thawngtha chim ding kaa lawm tuk ka timi thawngtha chim ding hi cu a ka thial lio ah khan zi bantuk thawngtha dah ka chim lai tiin ka ruah ka ruah in zeihmanh chuak lo. Zeidah ka chim lai atu ka dih cu ka pek cang ni ah thawngtha ka chim lai ti ka dih ka pek cang mi cu hi tina ka chim lai mah ka ka ruah ko. Mah ka ruahmi cungah kha Pathian nih thawngtha chim dingah a ka pekmi fefe khan ding pakhat ka ngei lai. Cun pakha pahnih ka ngei lai a can cu a sau pa in mu ngol lo ba in kha he lomso tein ngai khawhnak ding caah khan a ruahzia kha va thiam u tiin kha hmasa bik ah kan sawm hna a si. Zeicah kan ti ahcun Pathian nih a kan pemi thluachuah a sawhsawh in hi ka thinlung chungah um hlah seh. Hika ah khan khoika poah ah kan umnak poah ah khan va chuak ko seh ti kha va kal ko seh ti kha ka duh caah kha si ko. Cucaah khan atu Atu ni chun ah thawngṭha chim ka duhmi ka rak chimmi hi kan rak rel hmasa lai in hnu ah khan tete khan ding le ah kha kan va kal lai timi kha hmasa bia kan rak ka rak chimmi a si i tuzing cu a si ko to a si kho to chong tein Hakha kanmah Lai hawn ka zuan lai ka chim lai in a si kho lo ah a dan a chuai zong ah kha rak ka ngaithiam u ma kha a ti kho ti lo ting kha a ruak kha ra thiam ko ting kha kan sung hna in khi Pathian bia atu hla kan sami vialte hi thawngtha ka chim hnga ding lawng te nga ra si ka khuaruahhar ko. Thlarau le lamte in a rami lawngte hla ka kan sa. Cu bantuk kha hla kan sa lai ti zong keimah nih cu ting zong kha ka pe hna lo. A thei zong ka thei hna lai lo. Sinain hika khan ra tel dih cang. Ima kha ka ruah ti kha Bawipa hi a ṭha tuk. Kanmah caah a ṭha tuk. Hallelujah. Hallelujah. Khakha si in Rom Rom a ngan pariah chungah khan kan rel lai. Atu ve ah khan kan relmi kha a ra si lai. Rom pariah 14 ah khan kan ra rel lai. Ko Lai hawi in ka rel lai maw? Lai hawi ka ngan bik kan ngei in. Rom a ngan pariah 14 ah khan kan rel lai. Pathian Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Kan zapi ka hnu ah rak ka zulh u. Pathian Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale kan si an si. Pathian fale kan si. An si kan ti ti lai lo, kan si kan ti lai. Kani cu Pathian thlarau a ngeimi Pathian fale kan si. Hallelujah. Hallelujah. Pathian fa kan si tiin pakhat le pakhat i chawn ko u. Hallelujah. Hallelujah. Pathian fa kan si, si taktak maw ti kha kan theih hau. Hallelujah. Pathian fa ka si, si lo, si tak timi hi a biapi tuk si caah khan mah hi kan theih a hau. Mah kan theimi nih kha khuika poah himnak kan pek lai. Cathiang kan relmi cungah Bawipa nih a hlei in chuar a kan chuak ko seh. Hallelujah. Atu kha tete khannak le ah khan kan va kal ri lai in tete khan timi hi Bawipa nih a ka zohkhenhnak le Bawipa nih a ka umpinak hi khuaruahhar a sining kum hi chim ka duh. Zeicahdah cucu ah chim a chim lehman ko timi zong kha um men lai. Sinain Bawipa nih khuaruahhar i a fale mi hna a kan zohkhenhnak hi Bawipa cu khuaruahhar a si dah kha a fale hna sinah kha a lanter lehman ko. Bawipa cu a min ṭhanṭha si ko seh. Ka zaw lio ka fak lio ah khan voi hnih ah ka zaw ka ke a fah in ka dam lio ka ti in company lei kha ka kal in rian ka va tuan lai ka ti in ka va tuan. Makha fah ṭhan. A fatha ni ka ra i saya thon a ra leng ka timi kha saya thon a ra leng ka der in ma kha a hmasa ka ke a fa lio cu zeitin dah ka ruah ka ti ahcun a Bawipa nih khuaitham khuaitham ka la ti lo na kha a sau tu cang. Bawipa he kan i hlah tu can bantu han ka ruah in a Bawipa nih khuaitham dah a ka pek mi si lai. Zei khong sia Bawipa singah khuaitham ka la lai. Genesis in ka thawh ṭhang lai ka ti ka thawh ṭhan Bawipa he bia kan i ruah in Bawipa nih he ti bia kan i ruah lio ah khan ka mitthli a tla. Bawipa singah hnangamnak tampi ka ngei. Bawipa singah khan lunglawmnak tampi ka ngei. Bawipa kaa lawm tuk. Zeizong paoh nangmah nih khua na khan mi lawng te si dih. Keimah ka thil ti khawhnak pakhat hmah a te lo. Nangmah lawnglawng hi Bawipa keimah khuakhantu na si in keimah caah a za in a za in Bawipa keimah caah riantuantu na si tiin ka chim. Mah hnu ah khan riantuannak lei kha ka va kal in khi ting kha voi hnin ah hiting a rat si tikah cun minung thinlung mi cu minung ruahnak in cu ka lawm kha phundang na rat si cang. Bawipa singah zeitin ka ka ra chim ṭhan ka ti a si cun Bawipa zeiruang ah hi bantuk hi thil hi voi hnih si cang voi thong a si cang in ruahnak ka thei kho ti lo nangmah singah ka suan ah cu tampi a um ko Bawipa a tling lomi ka si ka tling lo sihmanhsehlaw hi tlu in teimnak caah nangmah hmai ah ka palmi a um ahcun Bawipa rak ka chim ko tiin kha Bawipa singah khan thla ka cam zeihmanh a ka leh lo. Bawipa singah thla kan cam, Bawipa nih zeitin dah a ka leh timi hi kan thei a hau. Hallelujah. A ka leh lo tikah khan ka khua ruah har Bawipa zeitin dah si cu kai tin ti lo ee. E tlawmpal te a dam deuh tikah khan ah hi khom sia ke dam can tikah khan cu ka va kal ve lai ta tiin kha company lei kha ka va kal. Company ka phan tikah cu minung paruk lawng ka si. Ya hi tlu in company hi ting hi si ka ting ka khua han pakhapa pakhapa ka hal in ram khoika na tlau a ka ti. A ka dam lo caah si ko ka ti. He you are lucky a ka ti. Zeitin dah si e tin ka ti ti kha. Nian ti ni a pe immigration a rai minung pakua pe an tlai ko hi a ra ti ti cun Bawipa na min thantha si ko seh. Bawipa na min thantha si ko seh. Hallelujah tiin ka ka au cang. Bawipa cu khuaruahhar a si ko. Atu hi a voi lina si cang. A voi khan ah cu aho paoh hihi cu van tha ah a tongmi a si hnga a tong lomi zong um ko lai ka ti. A voi hnih na zong cu mah ting bantuk ka ruah ko. Asinain atu cu a voi a voi lina tiang hi cu Bawipa nih a sunparnak a lanter lu caah a si ko a fian ka fiang ko Bawipa mi ṭhan si ko seh. Hallelujah. A voi khan ah khan tete ka khan bal can rua hika. Hika rian ka tuan pen na si lo in a dang le ka thial hna. Maka ka tuan lio khan immigration lu an tlai dih. Maka khan ko ma cu ka ka tlai ve lai ka luak lai lo. Sinain Bawipa cu kanmah huhphentu a si caah khan Bawipa nih kanmah caah a kuih sing tikah khan khi ka lei kha ka kalter ko. Bawipa min ṭhanṭha si ko seh. Hallelujah. Cu ti ra si hnu ah a vui hnin ah zeitin dah ra si ṭhan kan ti ahcun Johan pa kha tu Johan pa nan thei ko lai. Eh, Johan pa kha um Johan pa kha ani kha ani thu in khui ka le ma kha a voi khan ah si. A voi hnin ah kha zeitin dah ra si kan ti ahcun a voi hnin ah kha atu bantuin kha ka ke ka ke fa lio si cu. Ka ke a fa in a tlumpa te ka dam lio caan zeitin ah tin lam ka sau lai ka tin ka hawipa nih kha phone a ka chawn i minung atu hi hleiruh an tlaih ko hi khoika na um a ka ti. A voi ni na khan ka khuaruah har ko tete ka khan voi ni na zong kha. Cu a voi thumnak kha cu an rak lu in a chung an luk lo. Hi ka le he kan i thu in an rak lu cu lo caah kha makha cu kan luat dih. Atu a voi lina a rami kha cu keimah zong ka ke a fah lio bak kha a si in kan zaw zong ah Bawipa nih kanmah caah a ṭha na lei deuh in khuakhantu Pathian si. Hallelujah. Kan zaw zong ah soso kan zaw lo. Ka. Kan fa zongah sawsawh kan fak lo. Rei kan thei zongah fa sawsawh kan rei thei lo. Bawipa nih a ka umpi lengmang ko. Bawipa nih kan der lio pi ah khan Bawipa nih thazaang thawngnak kan pektu Bawipa a si. Hallelujah. Hallelujah. Kan cungah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a kan co hlampiak ko seh. A zeizong paohpaoh Bawipa lei ah kan mer in Bawipa lei ah kan chinmi vialte hi Bawipa a min thangṭhat ding caah si ko seh. Bawipa tu hi sunparnak co ko seh. Hallelujah. Cucu ka khuaruah a har ko cang. Ka khuaruah a har ko cang. Khakha ra si ti ka khan ka thinlung chungah a ra lumi cu Saint Paul nih kha a ra chimmi a um mi kha mah ka thinlung chungah direct a ra lu ko. A vui thumnak tian kha harnak in luan a ding caah thla ka cam ti. Korin kuan ah 12 a khan mu. A vui thum tian kha hi harnak chung ni luatnak ding caah kha thla ka cam i ti. Jesuh nih a ka leimi tu cu ti. E nga ce euro ti a keimah ka zanfah ka zanfahnak si lo meh ka vel ngei cu nangmah ca a za ko a ka ti. Ka vel ngei cu nangmah ca a za ko a ka ti ti. Cucaah tu ka chim duhmi cu harnak kan tum lio pi ah Jesuh a vel ngei cu kanmah caah a za pen ko, a lun in lun ko. Bawipa min ṭhan sa ko seh. Hallelujah. Bawipa vel cu kanmah sinah um pen ko. Jesuh cu kanmah vel a kan petu a si in amah zong cu vel a ngan bikmi a si in kanmah conak ding caah a zungzal in kanmah caah riantuantu Jesuh a si. A ka huhphentu Jesuh a si. Kanmah pum ah a um lengmangmi Jesuh a si. Kanmah pum ah um a duh zungzalmi Jesuh a si. Hallelujah. Cucaah khan atu saupi tete ka khan zong kha a tam tu caah khan a sau tu lai caah khan mi cheukhat caah makha kan ngolter kan ngol rih lai in hi atu thawngtha chim ding le kha kan rak kal ṭhan lai. Khi hla pakhat sa ka duhmi pakhat a um i cucu kan zapi in kan sa khawh hnga maw tiin kha makha ka ruai ni zeitindah hika le hla ruaitu hna kha zei bantuk timi kha hi ting timi kha ka rak chim lai khi Hakha Hakha holh le theimi si caah khan mu khuakhantu bawi a si timi kha kan nan thei maw ma kha Oh, kha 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 kha. Um. Mi re mi thate chelo khi ve chungah cun um ko nain thate ve ka thiam lo ti ka cun ka chim ko ti lo ma kha hla sa ka duh mi pakha um mi ma kha kan zapi in kan thiam hnga maw kan thiam ahcun ma kha hla sa ta kha ka duh rih. Aming ahcun khuakhantu bawi a si timi kha a thiami nang um maw? Khakha ka um lo ahcun pakhat ka chim ṭhang lai mu. Kan thiam kan thiam lo si ahcun pakhat ka chim ṭhang lai mu. Khakha. Kan thei kho ti lo ti kha siseh a puai lo makha keimah ka duhning ka thinlung chungah a rak chuahmi a si in Hakha hla kha fakpi tha tein ka thiam lo caah si ko kanmah zutung hon cu ka thiam ko in kha Hakha hon kha ka thiam ti lo caah ka si ko in kha rak ka ngaihthiam u. Siseh law tu thlarau rawl kan ei cang lai. Thlarau nih zeitindah kan cungah rian a ṭuan? Thlarau nih zeitindah kan hruai? Atu kan chimmi thlarau timi hi zei bantuk ahodah a si? Ka nu le zong kha kan i cawn cang. Sinain mah amah kan cawnmi chunglah ah khan keimah ka chungah a ra ummi thlarau cu ahodah a si timi kha cu tlawmpal te ka hrilhfiah lai. In thlarau hi kan sinah a um tikah zeitindah a cawlcang? Cun cu thlarau cu zeitindah kan thei lai? Thlarau kong kan Thlarau nih kan sinah zeitindah rian a ṭuan ti a thei lomi tampi kan um men lai. Thlarau kong tha ting a chim komi zong kan um ko lai. Zei he dah lo ka ti a si cun khongnat thawngtha hi atu hi hlan lio ah khongnat thawngtha an an chim ka lio cu ho paoh nih an duh lo. An thei kho lo caah a si. In mah thawngtha kong kha atu cu zei he dah aa lo kan ti a si ahcun aho paoh nih kan chim kho dih ko. Keimah thawngtha kong hi chim aw khomnak kong hi chim lawn ti cu cu ka, ka, ka chim kho lo. Asinain mi cheu kha keimah bantuk ni rian Pathian rian zong a tuan lomi nih thawngtha ka kha khomnak kong kha an chim tikah keimah na in tampi an chim khomi kha ka hmu in aw thawngtha kong hi hi tluk in minung singah hi ting hi avak avak luk cang in an va the ko can an va hmatha ko cang ti kha ka ruahmi pakha um. Tin hi le pong nga ti bantuk kha khomna thawngtha a chim khomi minung tampi ka um cang. Le mah kha kan thawngtha kong kha kha bantuk kan chim ko nain mah kha hika a nun maw ti kha biapi si cang. Hi hika hi a nun maw mah nih kha a ka kalpi maw zei bantuk in dah a ka kalpi thlarau cu ka nge kan ti ko nain mah thlarau nih zeitindah a ka hruai a ka hruainak zong kan the lo a si ahcun zeitindah kan nung lai? Cucaah hi Baibal nih a chimmi cu Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fa an si. Tiin kha hi ka atu kan rel cang cu. Cucu Pathian nih zeitindah a hruai, zeitindah a kan hruai. Mah kha kan the hau. Cucaah khan thlarau hi atu ve ah khan thlarau le in fim cang u si timi hi thupi ah tar ka duh. Thlarau fim thlarau le fim cang u si. Timi thlarau a ngeimi kan si in thlarau he a nummi kan si in thlarau he a kalmi kan si in thlarau he riantuanmi kan si timi hi i philh hlah usih. Cucaah thlarau nih a kan hruainak hi kan in kan the a hau. Thla kan cam tikah zeitindah thlarau nih a ka hruai kan the a hau. Thla kan cam tikah thla kan camnak kan the lo cu zeitindah kan cam lai? Harnak kan tong lio ah harnak kan tong lio ah kan fak lio ah zeitindah thla kan cam lai? Kan thla camnak kan thei lo ke ka thei lo atu lio ah ka thei lo thla cam ding. Asinain Bawipa zeitindah zeitindah hallelujah hallelujah Bawipa nih va ti thlarau nih kha thlacam ding kha ka hruai tina kha ka hmai ba khan ka hmuh. Cucaah thlarau cu thla kan cam khawh lo lio ah a ka cuai a ka cuaisantu thlarau a ka bawmtu thlarau si ti kha Baibal ca nih kha chim ko cu. Cucu kanmah kan nunnak ah kha kan i kan tong lengmangmi kan tong lai dingmi kha si ko cu. Cucu kha kan tong lai kha kha a Baibal ning tein keimah thlarau nih a ka hruai kan thei khawh lai. Aw thlarau nih a ka hruaimi hi ting hi si kan thei khawh lai. Cucaah kan nunnak hi thlarau nih a kan hruaimi kha a ra phan ti kha a ra lan ti ah khan Baibal nih a chim ning te kha a ra lam pen ko lai i makha o Baibal nih cuting a chimmi kha keimah ka nunnak ah hi a ra lan ko cang ee Bawipa ka lawm ee ti khon ah nawl kan ngei cang. Hallelujah. Cucaah khan thlarau fimnak le kha kan nih kan kal a hau timi hi chim ka duh. Hi thlarau le kan kan si tikah hika hi Johan 14 17 ah a chimmi bia hi tlawmpal te ka rel duh. ထိုဝိညာဉ်တော်ကို လောကီသားတို့သည် မသိမမြင်သောကြောင့် မခံမယူနိုင်ကြ။ ထိုဝိညာဉ်တော်သည် သင်တို့နှင့်အတူတည်နေ၍ သင်တို့၌ရှိတော်မူသောကြောင့် သင်တို့သိကြ၏။ ငါသည်သင်တို့ကို မိဘမဲ့ဖြစ်စေခြင်းငှာ စွန့်ပစ်မည်မဟုတ် tiin kha hi Johan cakuat chungah khan kan rel bal, kan hmuh tawnmi si ko. Vawlei minung hna nih an thei kho lo caah khan mah kha an makhan maju cia an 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 lak an lak lo ka ti lai maw? Ka ka rel lai maw? Amah cu biatak phuantu thlarau a si. Vawlei nih cun an hmuh lo ca le an hngalh lo caah an cohlan kho lo. An hmuh lo caah an cohlan kho lo. An cohlan kho lo ti kha hika hi a ti. Cucaah khan an hngalh lo caah an co umama kan va chim a si ahcun Pathian bia hi a thei tukmi minung tampi a um i Muslim pa pakha nan thei le man ko lai YouTube ah biadeih an tuahmi ah khan na hmu ko lai. Mah ka khan an tuahmi mah pa cu Johan cakua kha a zapi te a cia dih ko. Johan cakua kha a zapi nih a thei dih. Cucu thlarau nih a hruai lai maw? Tampi pe makha Bible ca a ciah dih ko cu, a thei dih ko cu. Cucu thlarau nih a hruai lai a kalpi lai maw? A naisai lo cu. Bible ca hi tampi kan rel lai in tampi kan thei ahcun thlarau nih a ka kalpi lai ti a zummi minung tampi kan um rih. Thlarau timi cu kan zum lo ahcun Bible zeitluk hmanh kan rel hmanh seh law kan nunnak ah rian tuan lai lo. Theihfian hau. Bawipa thlarau nih theithiam nan pe ko hna seh. Hallelujah. Zeicah cutin ka ti a si ahcun thlarau te lo i minung thinlung zong he thlen khawh si lo. Zeitluk in thawngtha kan chim khawh zongah thlarau tel lo ahcun thinlung kan thlen kho lai lo. Cucaah thlarau kan herh. Thlarau le hi tli a hau, kal a hau, herh a hau, duh a hau, fakpi in duh a hau. Zeiruang cutin ka chim? Fakpi in duh ti kha Saint Paul zong nih kha a forh hna. Fakpi in duh ko a ti. Thlarau laksawng zong hi fakpi in duh ko a ti. Kha ruang ah khan thlarau hi ngei kan duh, thlarau hi awka theih kan duh ahcun fakpi in kan herh a hau, kan duh a hau. Cu lo ahcun zeitin kan theih khawh lai? Kan theih kho lai lo. A hman kan chim a si cu. Bible chan nih a chimmi chungah kan zoh tikah khan no a chuah lai ding ah a fakmi zeitindah kan chim lai ma kha? No fak. No kha fak kha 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 bantuin kha Pathian lei ah thla cam ti kha a si. Kha bantuin kha thla cam le thlarau he tep ti kha a si. Cucu aa tong ba mi nih a thei lai, aa tong ba lomi nih a thei lai lo. Cucaah thlarau hi aa sawhsawh si lo. Pathian he i pehtlai timi zong cu atu nan thei ko cu kha. Pathian le aa pehtlaimi le Pathian le aa naimi cu rawl thlacam 40 ningkul 30 ti bantuk mu makha kulhe kha an ti ni hra an ti ni sari an ti ni thum an ti. Zeiruangah Thlarau rawl pe ti hal in nan hal ko cu. Baibal ca nih pe a chimmi cu thlarau ti hi ti hal in hal u a ti cu. Ti hal in kan hal maw? Rawtan in kan tam maw? A zeihmanh kan rei lo cu, a zeihmanh rak ka rei lai lo cu. Si lo me. Kha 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 bantuk kha fian thiamnak ding ca ka chimmi si. Cucaah Pathian le thlarau he i tonnak ding caah ti hal in hal a hau. Rawtam ti hal in hal a hau. Cu ting thla kan cam ahcun Bawipa he kan i tong lai. Bawipa min thangthang si ko seh. Hallelujah. A sawh sawh in ngol hlah u sih. Cucaah hika Bawipa nih a kan chimmi Bible nih a kan chimmi St. Paul nih a tialmi pakhat cu hitin dah hi a si. ထူးကြောင့်ပညာမဲ့ပညာမဲ့ကဲ့သို့အော်ပညာမဲ့ကဲ့သို့မဟုတ်ပညာရှိကဲ့သို့သောစစ်စစ်မြင့်မြင့်ကျင့်ဆောင်မဲ့အကြောင်းသတိပြုကြလော့ Mah hi a ming sakai a chimmi si ko, a kan fialmi si ko. Cun a hleria khan zeitin ah atu ko in va chim a si ahcun ဝိညာဉ်တော်နှင့်ပြည့်လျက်ရှိကြလော့ a ti ṭhan. Cun Thessaloni ah khan Efesa panga hleinga hleria khan na ting kha chimmi Thessalonia kha cu panga hleikua kha cu nan the kan thei cia mi si ko. ဝိညာဉ်တော်၏အရှင်ကိုမိမငင်းစေကြနှင့် ဝိညာဉ်တော်၏အရှင်ကိုမငင်းစေကြနှင့် Do not quench the spirit. Hi hi a chimmi si. Cucaah khan Pathian fa hna kan chungah thlarau a ngeimi hna nih cun khi thlarau khi daiter lo tein sel le mu makha a thanchonak ding caah kan tuah peng a hau. Ti hal nih hal a hau. Bawipa rak ka bong ko rak ka bong ko kan ti lengmang ko. I Bawipa nih e rak ka bong ko rak ka bong ko na ka ti zi dah kan bawm lai ti ahcun a phi zong kha kan thei ti lo. Rak ka bong ko cu kan kan ti ko. Kha thlarau ka bong ko thlarau ka bom ko. Zi dah kan chim lomi cu zeitin ah ka bawm lai rak ka bawm rak ka bawm timi cu kha hihi ka her in hihi rak ka bawm ko kan ti ahcun kan hermi cu ah kan bawm lai cu. Si lo me? Cun Bawipa na aw ka thei ka duh. Bawipa nangmah hmu kan duh. Nangmah hrimhrim he bia chim ka duh. Bawipa rak ka chim ko. Bawipa na aw ka rak ka rak ka thanter ko Bawipa. Bia de rak ka pe ko Bawipa. Cu lo cu keimah ka kalnak lam a thluan lai lo. Bawipa ka thei lai lo ke. Bawipa nangmah nih na aw ka rak ka chuah pe ko, rak ka chuah piak ko. Bawipa aw nem cu nem tein daw tein a ra ko lai. Cucu kan nunnak ah a ka kalpitu thlarau a si. Bawipa thlacamnak ka thei ti lo ee. Zeitindah Bawipa thla ka cam lai ee? Kan ti lio ah khan thlarau nih a ka bawmh lai in thlacam ding kan thei lai. Na thlacam bal lomi na cam ko lai. A chuah lomi na ka in a chuah lai. Bawipa thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cucu a ka hruaitu thlarau kha kan theih lai si. Kannih cu thlarau rak ka bawm sawh rak ka bawm sawh lawng te kan ti. Zeitindah a ka bawm ti kan thei ti lo cu. Zeitindah ka hruai ti kan thei ti lo. Bawipa thlarau mi rak ka auter ko. Bawipa thlarau thinglom rak ka auter rak ka ceuter ko. Kan thlacam khawh a si ahcun makha Bawipa nih mi mi cawmi mi autertu Pathian si a Bawipa min ṭhan si ko seh. Kan mi a cawmi kha a ceuter lai. Cucaah khan thlarau nih a kan hruainak hi hitin hi keimah nih cun ka tuahmi pakhat um ko in mah cu lekhan mi le lekhan lomi kha um ko lai in thlarau cu ahodah a si tiin khan kan vun ti tikah khan thlarau cu ahodah a si tiin kan cawnmi tampi um ko ve cang i hika ah ke fianter pakhat ka duhmi cu thlarau Holy Spirit timi cu thlarau timi cu Jesuh Khrih i rikhiak lomi tiin kha ka ruah. hri khiak lomi Jesuh Khrih, Jesuh Khrih hri khiak lomi ti. Jesus Unlimited. No boundary, no limitation ka ti ko lai mu. Mah ting kha ka ruah ko ka thinlung chungah khan. Zicara kan ti a si ahcun Jesuh Khrih a nung lio ahcun Jesuh Khrih a nung lio ah Jesuh Khrih a umnak pom ahcun Jesuh Khrih he an i tong ko. An i hmu kho ko. Jesuh Khrih he an i chawn ko. Asinain atu Jesuh Khrih cu mah ka khan a um ti lo in kannih cu Jesuh Khrih kan i tong kho lo cu. Kan i hmu kho lo cu. Asinain Jesuh Khrih a thi in vancung ah a kai hnu ah kanmah caah a ra thlami promise a simi thlarau tu kha hika le a ra thlah hnu tikah cun Jesuh Khrih cu ni ah taka ah kan i tong kho cang. Bawipa min ṭhan si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Jesus unlimited si. Khueka poah kan i tong kho. Khueka poah a ummi a si. Khueka rian a tuah zongah an umpitu thlarau a si. Khueka na um zongah umpitu thlarau a si. Khueka na kal zongah, na tuan zongah, zi na tuah zongah, na i zongah a ka umpitu thlarau a si. Bawipa min ṭhan si ko seh. Hallelujah. Cucaah ka u le ka nau hna, thlarau tu nih hi kan thinlung vialte hi a thlentu a si in kan hmuh kho lomi a kan hmuhtertu thlarau a si, kan the kho lomi a kan theter thlarau a si ti hi i fian ko u si ti hi chim ka duh. Cu hlepi ah pakhat ni ah mah bantuin ka chuahmi pakhat um rih. Zeitindah ka, ka, ka ti ka ti a si ahcun hitin ka va ti tuah lai mu. HI Vex AI tihin ka tuahmi pakhat um. Cucu va hmathau law a fue ning te mu HI Vex AI. Atu chan cu popular simi cu AI an ti. Khoika paoh ah AI. AI he AI he zeidah kan ti lai? Kan i buai tuk cang. Ca ka tial ve, AI ka ti ko cang. Sia Thong nih a cian ka pemi pakhat AI te hui hna he zelo tu he translate kha ve ka ahcun an bawmh hnga maw ti bantuk kha a ciang a ka pemi zong kha makha ka ruah ve ko. In makha ka va tuah tuah ka va tuah in makha ka va fapi in kha makha ka va nawl in makha AI cu zei bantuk dah a si ti ka thei cang. Keimah nih ka halmi lawngte kha a ka chim khawh. Keimah ka thinlung a thei lo. Keimah ka palmi zong kha hitin na pal ding ah a ka rem kho lo. Ka chimmi le ka halmi lawngte cungah kha a mu timi a si. A limite a ngei. Jesuh cu limite a ngei lo. Thlarau cu limite a ngei lo. Hallelujah. Mah kha ka thei fian cang. Hu AI timi hi cutin khatian tiin zei keimah cungah pe mu ti cu keimah nih ka hal lo ko ya amah le amah nih zeimah a ka hal kho lomi zeidah e an tham tham cu e an tham tham cu minung nih an tluan an tuahmi si ti ka fian cawk ko in mah hnu ah khan ka thinlung chungah a rak ummi cu aw haupi AI timi cu minung nih an tuah in minung nih thinlung ruahnak in tampi an tuah khomi a si. Kannih ke ka ngeimi cu HI a si. Ka ti ko cang. HI si, HI cu cu zeidah a si? Holy Spirit Intelligence. Holy Spirit Intelligence HI ka ngei ko hi. Zeidah hi hi ka bochan lai? Bochan awk tlak lo hi. Keimah a ka rem khotu zong a si lo. Keimah nih ka halmi zong hi a si loin keimah hal lo bu tein amah lila nih kha ka fa hitin kal hitin tuah hitin na nung lai hitin na um lai tiin a ka cawntu cu thlarau nan ahodah um rih ti kha ka thinlung chungah fimnak ka ngei. Kan thinlung chungah fimnak um ko seh. Thlarau fimnak um ko seh. Hallelujah. Kan thinlung chungah thlarau fimnak um ko seh. Cucu Holy Spirit intelligence kha nge khawhnak ding caah kha makha kan thinlung chungah herh hau, duh a hau, fak piin herh, ti hal, rawtam bantuan ka hal, rawtam a hau timi hi kan forh hna a si. Cucaah atu kan nih kan kan nih singah a ummi thlarau cu AI he aa lo lo. Hmailei ca zongah a theitu HIV si. Damnak zong hi a kan petu cu HIV si. AI kha va hal ko zeitin dah ka dam lai va ti ko damnak an pek kho lai lo. Damnak khoi lang hi an pek kho lai lo. AI cu AI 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 cu a thing ka te mi kha si lo i AI tha tham cu kan ti ko lai mu. A thing te lo mi a thing te mi si lo in AI tham tham cu HI in cu tahchun awk long a tlak lo. A limite a ngei ko. Holy Spirit cu unlimited a si in khueka paoh na um zong kha ka kalpi lai. AI cu hika khan server data na duah kha bantuk kha na tuah lai i makha download na tuah lai i na tuahmi kha na nangmah lila ning kha na ti khawh to in na halmi kha a ra lai mah kha si ko. Amah duhning te an kalpi kho lai lo. Cucaah tu kan ngeimi thlarau nih cun kan hermi nain tam deuh in kha fimnak zong a kan pekmi a si, damnak zong a kan pekmi a si, lam zong a kan hruaitu a si in, mi zong a kan autertu a si in, zeizong harnak kan tong lio zong ah hmioling che a kan petu a si in, e kan der lio zong ah thazang tampi a kan petu thlarau lawng hi a si. Bawipa min ṭhanṭha si ko seh. Ka der lio pi ah zeihmanh tuah awk ka thei lo pi ah Bawipa hi tlun ka der tu cang ee ka ti lio ah thla cam in Bawipa sin kan va hal tikah thawmnak he a kan khattertu tu a kan khattertu cu thlarau lawnglawng hi si. Cucaah mi cheukhat nih kan bochanmi cu atu changah atu AI ka ti bantuk mu siangngakchia hna nih kan kalmi cu AI lei kha kan va kal cang. Saya zong nih kha AI lei kha va kal cang. Aho a phuai si zong nih kha data kawlnak ding caah kha AI lei khan va kal cang. Asinain kannih tu cu AI lei dio kha si loin thlarau le HI lei dio kha kal in makha a nungmi si ko cang u si. Cucaah khan HI, Vex, AI tiin kha niam ah ka chuah ve si. Hihi Bawipa nih thlarau kom le in ka ruah in thlarau kong le in ka nunnak kha zeitindah a rak si tiin ka va ka va ruah lio a mak taktak si timi kha ka hmuhmi si in nannih zong hika kha hi bantuk le ah khan a si ko to chung tein keimah nih ka ti kho tawn ka rak hrifiami a si i nan lawm pemmi nan lawm tlingmi a um lai tling lomi zong kha um lai i a hnu le pi ah a rak tlingter ko lai. Pathian nih zeizong vialte kan lungthin chungah rian tuan te ko lai tin kha zumnak ka ngei ko. Zeicah cutin kan ti a si ahcun aho paoh thawngtha chimmi vialte hi a zapi tein kan the kan the thluk lo. Asinain mah kha a va rau hlanpi tein kan thinlung chungah a ra nung than i a nungmi minung tampi kan um. Hallelujah. Cucu thlarau riantuan. Thlarau riantuan cu chikkhat te a lang lio a um, dusa te a lang lio a um. Minung nih kan thei kho lo. Cucaah khan minung nih kan ruah lo pingpa a khan a ka ruahpiak khawhtu Jesuh Khrih thlarau lawngte hi a si. Hi thlarau kan ngeimi cu ahohmanh nih an ngei kho lomi, AI zong nih a thei kho lomi, aho mi fim zong nih vipan pingyan sing zong nih a thei kho lomi nang le ke kan ngei. Bawipa min ṭhan si ko seh. Hallelujah. Kan zapi caah Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Thluachuah. Bawipa thawhṭhan ni sunglawi caan sunglawi ah biakinn thiang ah pan in amah sinah thla a cam i a thangṭhat i thawngṭha bia aa hrawmmi zumtu nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih a zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak vialte cu atu thawk in dong in lo a zungzal hmun camcin ko seh. Amen.